Ngayong hapon, Iloilo. So currently guys, are ako sa may barangay Chalumpaliganes, no. So on this side is ang aton future, no. Are kita sa may baybay nga part sang Liganes. And overlooking is ang aton nga future Iloilo Guimaras Bridge. So ang ini siya guys, ang daw mga pylon. Amuna siya ang mga duwa ka group na siya ang daw mga pylon, pero actually naga soil testing na siya, no, para mabalaan kundiin ang probably ang tig-ang area sa mga duta kag ang siguro mataas-taas nga area nga kun sa diin ang aton nga taytay pag butangan sang poste para maka-cross from Liganes area, which is this one. So ini siya daw katunggan section, ano, katunggan section, and then crossing, kung makita nyo ang in between is the Certificados Island, and then sa right sina is the Hitulio, which is in Buena Vista. So kung tanawon naton, sa aton estimate before is 2 to 3 kilometers mo lang ang taytay naton. So malapit lang na siya guys. So currently wala guro sa activity since it is a Sunday afternoon. Medyo gloomy nga itong weather. So wala kita makita siguro sa mga activity. Pero actually doon kung sa landed niya mga structures is doon ka pile drive man na sila siguro. Hindi kita engineer, pero in theory amuna siya. And then ang aton nga drawing sa una, ginassume naton nga straight line, pero actually hindi siya straight line. And then we have siguro pinaka bridge base mga kung point to point lang, ano, butang naton sa mga 2 or 3 kilometers. But then kung mag land siya sa area sang Buena Vista is may ara pa siya ng elevated nga structure. So siguro butanta pa pilap na ka kilometers, while diri naman sa side sang aton nga area sa Liganes the same thing, siguro may harap sa elevated sa Guaan Liganes, ano. So ini subong ang gina video naton, which is the area kagang lapit sa Katunggan Eco Park. If you remember sa una guys, pila nata ka times nga nagvisit sa dara nga area, no, sang siguro mga 3 years ago pa, no. So try na to maybe next time nga mas malapit kita. So dito kita guro makadto sa may Guaan Liganes. So gina figure out ko pa kung anong area dito nga beach line nga pwede naton ma-video nga mas malapit siya, no. And also maybe possibly nga maka-drone shot kita liwat. In the previous video, miyara kita actually drone shot nga wala ko lang madiparanhan, pero miyara try natin butang sa screen ang pictures in which nga makita na naton ang mga daw pylon di sini nga mga types sa mga ga pile drive, ano. So I think hindi niya ganit permanent nga mga structures, kay hulag-hulago ni siya para as tanga makita nila, kundi into ang matigab lang apart kag ang daw suitable for the pillars ang aton yung bridge, ano. This is actually ang from where I'm standing is siguro mga 2 or 3 kilometers kita away from the barangay Guaan Liganes, ano, yung area. So hindi siya tama kalayo guys, so lapit lang siya galing kay diri nga part. Mas tulutaway diri kag wala pa kita kakita sang area dito sa may Guaan Liganes nga daw makapalapit kita, unless siguro magbalik kita dito sa may Katunggan Eco Park na dito kita nagbalik-balik. So i-try natin siguro sa next time, ano, and then maybe matry kita drone shot kung kay kusog subong ang hangin, so do hindi kita ka palupad. But anyway, do mayo man ang view diri kag dayon do mahangin subong kag daw nagaulan ulan-ulan at time, kay mayara kita weather disturbance. So dali lang ini guys ang aton nga update diri subong.
lumakanay gani ang ano ang dagat naton, even though nga so muni sa guys kalayo kun tan-on diri, so gin-zoom lang naton so makita ninyo ang bilog ng area na no. And then may ari kita di daw gamay nga seawall sa diri nga part no, may para hindi mawas out ang mga ano di, so gin-tambakan nila may mga daigang type ng mga rocks ni siguro para hindi bala ma-wash out ang duta dahil kag I think siguro mas wala takang balabas sa mga punong areas ini sa una ginagamit kag ang iba ng mga tao do siguro gapangita crabs or kung ano man daang pwede nila ma-fish out dili sa may areas ang coastline yun yan no? As well as ang sa may right side kung madumduman nyo dali makita nag video sa una. Pero amunay ang area nga hinasiling natin yung sa una lang may reclamation. So actually part pa yun na dali isang area nga ni yung legalis nga reclamation no? Nga malapad to siya no? Kay daw pila lang to ka hectares ang dito sa may city area. Well dali I think 1,000 I think hectares ano, so in ano na siya in segments, meaning hindi siya nga tingob no, so matamat lang. And then hindi ko naman dumduman kung pila ko kilometers, pero lapad siya no, pero part pa ini siya. And then dito overlooking is the area ng San Miguel ano corporation, and then ang BMEG bala guys ng building, so muna siya subong. So amo nang BMEG yung building dira. Dito kita nagalin ang last naton yung update diri sa aton nga Ililo Guimaras nga bridge ano. So amo na siya dira na da. So I would think nga kung basta dito kita mangita, kita dito area nga para nga makita naton closer ang ining naga do naga pile drive sa tunga labod. So makita niyo na mga isla sa tunga. Isa mo na siyang sitipikadas no? So dira na sila subong siguro base nagalin mo sila dira sa Guimaras nga side dira at kabalo kung anong okay, siyempre marugin ng 2024 September na no, so siguro base nagsugod sila dito and then dira na sila pakanto. So muli na guys, very quick lang yun nga ito update, at least nakita na ito kaga hindi sa siling daydream lang ito nga taytay kay physically makita na ginato niya ang progress. So hopefully kung matapos na ni ang ilad ring soil testing ano, so by next year probably kung may kunara na gid man ang budget sini, pwede na nila masuguran next year. And then physically makita na nato ang construction, pero wala pa kita hints kung diin ma start no? Or basi possible mandungan kay ang aton nga C2 nga road. If you remember, nag-drone shot kita dito. Ara naman to, ready naman to gani. So, gamay na lang to nga part yung matapos. So, mulay na guys. Very quick na ito update. To the next video. Thank you for watching.